Tua leh hong pai vo, hong pai vo. Hong pai vo, hong pai vo. I thubulphuh dingin bang, kei bang tu lamlam tun kum 5 sung dektak, kum 4 sung bel a lut ta phial ta mah. Ka lungsim a om pen a dangdangte zong thupi napi in hun nai lo mahmah ta hi cianga, Luka a lian 10 a neu 20na pen tun kum 4 val sung bang ka lungtang tua sang a laih zozo thubulphuh ding dang om nai vet lo e. In, i gam ah zong Topa'n hong paisakna mun khat mun nih sunsunte ah vanah na min a kigelh nai hiam, tua mah na lawp hiam cih zong a hang pen guai a piangthak tampi tak a min kigelh nai lo in ah, gupngah a kisa tampi tak a min kigelh nai lo in, nu aw ci in ah, in, Galilee AG sangsiamah khat nu bang zampi cialpi ah aman a khualui zong hin hong delh to in ah, a kitel tak cianga a lawmte in nang gupngah kitel khin a teci pang hi lo maw cih leh, si, tuate a thutuam hi, tua bel a taktak hi, ka deih ngah ta ing ci. Tua hi tak cianga i lawpna om, i Pasian thu i hanciamna zong om, zong lawp mahmah. Ci mai ni zong kamtuam pau zong pau thei mai. Zong sa la, la sa sei dei thei, zong lam thei. A dang, biakna ngeina a dang, midangte hih theih khempeuh zong hih thei nei ci ni. Ahi hangin ah bang kinei lo thei mawk hiam cih leh tua sih khamuanna, i sungah tua tawldamna, tua pen a kisam penpen ahih manin ah, tua pen gupngah kitel ciang vana min kigelh limlimte khempeuh in a neih hamtang hi. Halleluiah. Hih ci gen leng, vana a min kigelh maw kigelh lo i tel nadingin ah khamuanna nei le nei lo ei kimuang hi lo ve. Hia thu niam a ve, i muh loh thu khat a gen hi hangin, a gen dan bel haksa in cin. Ei kimuang, i kimuan pawlkhat om ahi ve. Kei tua ci sam kaih ciang cih khat kimuanna om in ah, tuate pawl pen koi ci hiam cih leh mi pawlkhat tawh kitekak in, amah aw sang kei zong hih hih zaw deuh kha ciang, biakinn pai bang hi leh tung masa ding, a tu bang hi leh a maigual hi ding cih dan, pawlkhat i nungah om cih dan khat om ahi ve. Tuate pawl pen kong koi ci hiam cih leh khat veivei hi lo kik pian zel, hi zel cih khat a om in ah. Ahi hangah tua khamuanna neite pen kei bel bangmah hi keng in, ahi hangin cih khat. Amau muan khat nei ci ni maw, a tomin muan khat nei. Muan khat nei ahih tak cianga, tua i gen masak khamuanna nei lote pen, hoih deuh pian le zong kihisak pah letlate. Ahi hang tua khamuanna neite pen, tua a khamuanna ah Paul in ah Efesa a lian 2na sungah gen mah bang, kisak theih nading bangmah om lo, hehpihna hang a cih bangmah. Tua a khamuanna pen a kitel nai lote mai khawnga kiphatsakpih nang, kikhop zawh hatna hi lo, sumpi piak zawhna hi lo, guih theih kham theih zat loh man hang hi lo in ah, amau sungah lungdamna bek om in mi tawh kitehkak a kiliatsakna om lo. Bang hang hiam cih leh Jesu hang bek hi cih. Tua i sungtawng i gen dan i telsiam hia guai. Tua om in ah, tua hi tak cianga, Luka a lian 10, neu 20na lem dih ni. Vantungah na min a kigelh nai hiam? Luka a lian 10, a neu 20na. Vantungah na min a kigelh nai hiam? Laibu sungah na na at dih vua guai. vantungah na min a kigelh nai hiam? Luka a lian 10, a neu 20. I simkhawm diam, i vekpi in ah i muh leh. I mu ta hiam? Khat, nih, thum. Ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin vantungah na min uh a kigelhna hang hong dam zaw ung. Khatvei lai a ngaih deuh in ah, ahi zongin Dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. Na dang bang hileh, nikten puansilh bang hileh, tua pen a fashion pen cikmah hunin model a uh ngei lo ding hi. Vana min kigelh ding cih pen. Tua hi in ah, tua hehpihna hun sungah vana min kigelh hun hi. Tuni-ah hong pai mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Hong pai lai ding teng Topan thupha hong pia ta hen. Hong pai thei vet lo, ut mahmah hong pai thei lo, online pana ngai lai ding khempeuh teng Topan thupha hong piaksak ta hen. In gupna thu pen guai khatvei i khut lam dih ni ei. Khatna ah, nihna ah, thumna ah. Vantung tun sawm. Vantung tung ding. Vantung tun sawm zong hi lo in ah, a tung khin khawng i om hiam ah. Sen thum maw? Khat teitei bel pa hamtang ding ci ni maw guai. Tua leh kei vantung a tun sawm hi ing a ci teng khut hong lam dih vo leh. Nuai kuamah om kei viang he le. Ei sawmna koi lam hi dia. Guai tua leh kei vantung a tung lua ding hi ing a ci tengin hong lam vo leh. Wow, tam ei tua bel. Khat, na sangpi lam nei tua bel tam ei khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Oi, sangpi nong lam lai vong sim pak ni ei. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11 le nih. Ka lai sai 12. Tuate na khatna la thei in ci ei. 12. A tung tun sawm in bel bem hi ven maw, kuamah om lo. A tung lua ding hi ing a pen 12. A tung khin phial hi zaw ing a ci tengin khut i lam de le guai. Oi le, sa khat, nih, thum, li, nga. Khat veng sim ni, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat. Oh. A tung khin pen giat om. A tun sawm bel om lo bilbel in ha. Gupna thu pen gengen zong i zakzak mate. I tun nopna van zong kibang napi in ei teng nangawn a tung ding le a tung khin a kikhen lai ei ve. Zuzen mahmah. Kikumkum leng bang pawl tuam tuak phuan mai leng kilawm mate. I sandan kibang lo dingin. Tua hi tak ciangah a tung ding le a tung khin. Tua le a tung dingte koici hi mawk diam, a tung khinte koi bang hi mawk diam? Cih tua pen i lungsim sungah koih ni inah. En i hun sau lawh tak cianginah nih le lang ciang mate sia a kikal ah bang hun a tawl nga leng a lem tam. Aw, man ciang buhcim ne ding. Nih le lang. 12 khawng khat a lem dia. 12 le lang khawng khat, nai khat khawng pai to lai mate. I ci dia guai 12 le lang hi le khat le lang ni. Ok, 12 le lang a ci ni maw. I kipatin i khawl hun ding kithukim diamdiam ni na. Tua leh a masa penpen in i gen ding thu teng i gen ma inah Mate lian 6 a neu 33na ah Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hileh na kisap uh na dang khempeuh hong piak thuah veve ding hi ci. Tuni inah na na en le uh cin i pianna i khamkhua khat, i khankhiatna nih hih mali i tun zawh. Khatna ah i pianna i khamkhua, nihna i khankhiatna zang sung zong hi ding maw? Tua khit takte hih mali i tun zawh chet thum. Tua teng na en inla na lawm na gual, u le nau, khua le tui maw, nu le pa, i sanggam u le nau teng, i pa lam pu le pite, i nu lam pu le pite, na na hi ciat lecin kuaten thupha sang hiam cih leh Pasian a zongzongte hi ei. Halleluiah. Biakinn a tungtungte hi ei. Biakinn a tungtungte. Tun hiah nute pawlkhat bang nau tawh hong pai inah ken ci thei zel hi pen mi khempeuh in thei leh zong lunggulh ing. Pawlkhatten ka ta mi lakah hong buaisak inah paipih kei ning ci. A neu tung pana biakinn paipih lo, a neu tung pana Pasian thungaihna paipih lo pah malam inah. Tuni inah a kap phial zong kap den sam lo hi ve maw? Naupang tate hong paipih lel ding. Halleluiah. Paipihpih lel in a neu tungin, a neu tungin mi lakah nawngkai liang khat veivei naupang kenna hangah i maizum thei ve, hong en peuh khawngin hong sik het pian tawh kibang inah. A iang tua a neu lai-in tonpih peuh lecin a liat takte khitui luanga na thungetnget pen hong bei ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin tuni inah man lo pipi hong pai mimal kim khat ciatte Topan thupha hong pia hen i cih loh hang hong pia ding hi. Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hileh na kisap uh na dang khempeuh hong piak thuah ding hi. Tua i gen bangmah in i khankhiatna, i pu i pi, i nu i pa, i lawm i gual tuni ciang dong mah na na en lecin Pasian mah a ci tantante leitungah na pen i zon man hi kei inah hong piak ciang a kinei hi zaw hi. Zong dingin sum tampi bang ngah kei ding a paihna zong tam lel ahi ve. I ngah bang a tam phial hang i zatna bang kitel lo napi in a hiang bei veve. A hiang Pasian thupha hong piak tak ciang i ngah tam lo napi in i ngah sunsunte pen Topan zek cingsak. Halleluiah. Zek cingsak in tuni inah Pasian maipha a zong limlimte tuni a biakinn pai in ciah ciang thupha sang pah hi kei. A hiang Topan hun ta a sak tak ciang a man lamto zel hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga i khualam kampau leng innpi dolcial ahih kei leh ta inn mawtaw i tate i nusiat sangin Pasian thu go le gamin nusiat leng mite sangin ah hampha zaw pek ding hi ci-in ah thu masa in gen nuam a ngei. Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hileh na kisap uh a dang khempeuh hong piak thuah ding. I kisap khempeuh pen ei zon ding hi lo, aman hong pia ding. Ei zon ding pen ama gam le bang, ama dikna. Tua le ama gam le ama dikna i cih takteh, tua i Lai Siangthote bel Pasian gam le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsun masa zaw un ci phei dendan inah, tua pen siang gen mai leng tua pen khial kha hi maw? Pasian gam le ama deihna na zuih theih nading uh cih pen hi lo hi. Original lai-ah zong tua hi lo a, Sia Kam Khua Thang hong khiat masak i Lai Siangtho masate ah Pasian gam le ama dikna ci maw? Kawl lai zong naingan naw ne phiaumachin ci maw? In Mang lai zong tua mah cina, Greek lai zong tua mah cina, Pasian gam le ama dikna. Tua hi tak cianga tunia i zon pen bang hiam cihleh Pasian gam, tua ciang Pasian dikna hina. Pasian dikna i cih zong sun lam ciang maw, zing lam ciang i gen le gen kizomin gen toto nin. Pasian gam zong i cih tak ciangin, guai tua le Pasian gam koi a om mawk ding, hih lai pen Malaysia gam ci leng. Pasian gam koi a om mawk ding, vantungah suak ve a tomin mate. A iang tua vantung pen ei tung to lo i cianga Pasian gam i cih pen bang hiam cihleh tua i zon gupkhiatna thupha maw. Gupna a ngah mite in a lungsim sungah tawldamna nei, khamuanna nei. Ahi cianga tua khamuanna, tua tawldamna pen zong masa un a ci ahi ve. Tua a zongte pen koi bang hiam cihleh, tua gupngahna khamuanna a zongte, Jesu gumpa honpa a sangte pen vana a min kigelh ina, vana min kigelhte pen a man a tuamin kem a, aina, vana a min kigelh peuhpeuhte kisapna cingin kem hi. Tua ahih manina gentehna ina, hih Malaysia ah palik bawk thum khat tawh kithei lecin, palik ulian mahmah khat tawh kithei lecin, palik san khat san nihte khawng tawh na kituah khak takteh, palik khatpeuh tawh na kituah le zong hong hopih in, a man ci ding hi. Haksatna na neih leng hopih in, ho, ka kat, ka phone number ci kei. Nang palik khat le nih tawh na kituah takteh hopih lecin, aw, koi na phone na pia sin aw, hong ci dingin, a phone tua a palikpa hong mat sawmpa pia. Tua tak cia palik bawk thum pan, aw, amah pen ka mel theihte hi na, na na khah in, ama thu tawh kisai kei tawh kinungkup ni, cihleh khah ding hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cihleh bawk thum pa sang za neu zaw ahi cianga, amah pen ka mi hi, na na tua ci koih inla, a kul leh kei tawh vaihawm ni, keiman amah tavuan la ning, a cih tak cianga hong khah. Tua leh palik bawk thum khat i za neihna nuai-ah palik dangten hong mat hangin, tua hong man suak thei loin tua haksatna pan kisuak ta hi. Tua leh kumpite kumpipa tawh nang kithei lecin, halleluiah. Topa aw, hih bang hi ka buaina na cih tak ciang, buaina haksatna bel tuak mah ding hanga, a iang tuate pan hong honto zel ding hi. Khutbetna khatvei Topa pia ne guai. Tua ahih manin ah Pasian mai pen zonhuai takpi a, amah zongin ah vana min kigelh mite pen ama member man taktakte ahih manin ah, vana a min kigelh mite zong a cing a kem a ukpa ahih manin ah, tua leh kumpite kumpipa, tote Topa tawh nang le kei kitel in ah, aman i min kem hen lai leh a mawk kep ding hi lo a, ka cin ka kep ka hot ding hi, a ci ahih manin. Tua leh palik bawk thum khat i za nuai-ah bangbang in ah hong mat sawm phial hang, tua za lian pen pan hong honkhia zo hi leh, kumpite kumpipa nang tawh kithei taktak in ah na min kigelh leh, halleluiah. Haksatna bel tuak ding a iang suakta toto ding. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi tak cianga gupngah kitel cian ding cih pen Topan hong maisak phial henla, i vantun nang bek zong hi lo, leitung ngiat ah a thupha i san nangah zong Pasian mai pen zontak ngiat mawk ahi ve. Zontak hi. Limbelh sianmang nau bang pomte, a pal lun tui bang luangluang e, simlei mi lun za tam teng sang, gual tungtuang va bang pil ding. Aina, tua ahih manin ah en leng, khanlawhna pen khantohna in zui in ah, Pasian thu mah a na ci tantante Topa in milak pan mah in honkhia tantan in lamto tantan hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu sun in ah Topa in ah a thakin hong hopih ngiat ta hen. Vana min kigelh nai lo teng khut lam ci leng lak, i lap ding bel haksa peuhmah hi ve maw? Aina guai, i lap ding haksa peuhmah in ah, Topa Kha Siangtho in ah i sungtawngah ama itna thu a kammalte a thuk zaw in hong gen ta hen. Tua leh a tom mahmah in en ni in ah, vantung pen a tung nuam lo kuamah om lo hi ve. Vantung a tung nuam lo kuamah om lo. Hi mah lo hia? A iang a tung nuam khempeuh a tung dia? Tung lo ding hi mawk ahi ve. A tom mahmah in en ni in, a tung nuam khempeuh tung lo ding. Tun ei i omna Malaysia hi in, Malaysia zong a pai nuam khempeuh a pai zo na, pai zo lo khatna. A pai khempeuh a tung na, kitung lo lai ahih cianga. Tuni in vantung pen a ut khempeuh i tunna hi zenzen lo a, Pasian in tung ding a cihte bek a tung ding. Bawlung kisui ding bang hileh, bawlung ei Malay ah zong bawlung kisui om zel hi ven maw? A kihel nuam khempeuh kihel khuan ngah lo in ah, makaiten kihel dingin a zia cin cing a sak teng bek kihel. Kitel mate. Tua ahih ciangah vantung pen a ut mahmahte a tung ding hi loin, amah lam hat mahmah ahih ciang kisai lo, sumpi piak hat mahmah ahih ciang tua bek tawh ngah lo. Amah Pasian i piciangtehna ah i cin leh bek a tung ding hi. Tun a taktakin vantung tung dingin i kingaihsut hang khat veivei tung kei kha mai ve ning aw i kicihna pen kuaman tung kei niteh hong cih lo hang i kisuanna om hi pah ahi ve. Hi mah lo hia guai? I kisuanna om hi pah. Suanglaipi i koih deda pong hangin ah tukhawm a kikum bangin pai ni maw guai? Salmon dana nipi ni zinga no a mipi le a pulpit lam cih dana kigal gen dan hi loin ah, i tukhawm lili a kikum bangin gen nin. Tun vantung tung nuam mahmah in ah, a iangah kuaman tung kei niteng ci lo napi in i sungtawngah ei le ei mah ut mahmah napi in peuh tung kei mai leng maw cih zel khat om zel ahi ve. Khat veivei i kingap mahmah hun a om hanga tu laitak bel si leng kician mel kei cih khawnga i kisuan zelna pen bang hiam cih leh Pasian deih loh i gamtatnate hang ahi ve. Tua le gen ve ci leng Pasian deih loh ka gamtatna hih pen lian lo mahmah in hih hangin tung kei ning cih i kawk lian ding. Zia van lei bang hi leng hih hi ei cia i lakkhiat lian ding a om tuan lo hang maw? Pawlkhatte beng mite theih loh kalin a kisuan vevana mawhna lian mahmah zong bawl kha ven cin e. A tamzaw bel a tangpi in ah tua hih pen hi i cih veva ding om lo ve na, zia van lei bang hi leng hih pen hi ei i cih nang om lo in a ianga a them a neng i kampau i ngaihsut i gamtat a bang khempeuh a, a nengneng a nengneng a Pasian lamah kai mel lo i cianga gen sin aw le na hell tun nading hong kici le zong i gen ding om pak lo napi in a hianga i sung khatah kisuanna dim e. Aina kisuanna dim nisima i gamtatnate pen siang gen mahmah leng Pasian deih bang cih thatah ei deih banga zong gamta zo lo i ve. Zuzen mahmah hi mah lo hia? Hoih tak kingaihsun leng i deih bang nangawna ei gamta zo lo i cianga a vantung pen ut mahmah na piangin kuaman nang kilawm lo hong cih ma-a ei le ei kisuanna tawh kidim. Tua pen Pasian thu thei i cianga za i cianga vantung pai dingin kithawi phial hi mah lang zong ngap lo zel. Hell maw ci leng lah ut kingamtak lo zel. Pawlkhat pen hell lah tung lo dingin van lah tung lo ding. Khangno kem khata tangval khat pan ka mangngilh thei lo. Sia, kei si leng ka tun nang koi lai tam? Nang gupna kitel lo maw ci, kitel keng. Vantung ka tun loh ding lam bel kitel ing ci. Ama kitel pen van tun ding kitel a, gupna kitel hi loin van tun loh ding kitel hi sa hi ve. Van tun loh ding pen ti cia mahmah. Tua le van na tun kei ding le hell ai kei ding maw ka ci le la, hell la tung liang kei ning ci leuleu. A bang hangin maw ka ci le la, hell tung dingte zain la kei sia keng ci. Tua hell na tun kei le la van ai kei ding maw ka ci le la, van tung dingte zain la hoih keng ci leuleu. Hon khat bel tua lai-a kiom ding ai ve maw? Kikhawmkhawm in Guai, tu panpan a hell tung ding cih pen nang hell hong ciam le zong nang zong bang na cia i hehsuak zah khop a hell pen tun ngap lo hi ve. Tua le vantung ahi kei ding maw, hell i tun kei ding leh ci leng lah a vanla ngap taktak lo. A ut lo maw ci leng lah a tua lam man aw paipai lai hi sam. A tua lam man aw paipai lai hi sam in a ianga vantung tung tak dinga la ki-um lo zel. Tua ahih manin ah vantung pen, vana min kigelh lote kuate hiam cih leh, tun na lungsimah tua i genpa dana vantung tung dinga la kingap lo, hell lah kingap tak lo. Aina kipna om lo. Khatpeuh nong dong le lah piangthak e ci. A ianga lah na cih khit phetan na sungah kisuanna om, Pasian peuh a heh mai tam maw? Piangthak lopi piangthak ka cih. Cihna kisuanna om mawk e, kuamang cih mah i sungah Kawlte bau le a long vet lo, a kip vet lo khat om e. In, i hoih pian ciang vanlam i ngap hanga hoih den lo i tak cianga, a ianga la tu panpana hell va tung ding cih pen kilawm nawn lo, lem lo lua ta ai ve maw? Tutan vei tapidaw hi na hell tung ding cih pen senpi nawn lo. In, ei pen van kipia mahmah khin i hih manin, ahi hangin ah i mangngilh loh dingah vantung pen lai zong a on ngap khempeuh ong lo ahi ve. A on ngap khempeuh ong lo in kuate ong hiam cih leh on nadinga a pite ong hi. Tua hi cianga Pasian in vantung pen mi khawng a zau tunsak hi peuhmah lo, a khantawn Pasian nasem Reverend Doctor bang hi kei in, mite bangin thu dong kei. A hianga hell tung ding tampi tak om hi. Tua ahih mana keima kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung tung lo ding hi ci hi ve Topa Jesu in ah. In, Lai Siangtho mun nih mun thum khawng en ni in. Tua leh, tun, tua i thugente i lungsim a koih gige ni in, van a tung dingte pen kuate hiam cih leh, lei-ah a om lai-a vanah a min a tungkholte. Lei-ah a om lai-a vanah a min a tungkholte hi. Hih tawh kibangsa kai ve. Tun i sangah, ei pawlpi sangah zong min ap hun om hi ven maw, sang kihon ciang. Tua pen bang ci uh le, i sia siamahten admission ci mate. Hi mah lo hi mate. Admission, nute bang Mangpau na siam kei na hi ve uh a. Admission bawl hun ci na. Tua pen gentehnan, tu kha a den ni 1 pan ni 5 sung cih bang. Tua sunga min i ap leh bek kah thei. I ap kei leh kah lo. Kikah thei nawn lo. Bang hang, min ap huna min ki-ap lo ahih manin. Tu laitak hehpihna hun sung pen vantung a admission bawl hun hi. Admission bawl laitak sang min ap huna, sang a min a apte a kah hun tak ciang kah thei. Min ki-ap laitak kikah lo. A iang a kikah ciang min ap teng bek kah. Tua pen leh gen leng, a min a tungkhol teng bek sang kah hun ciang kah thei. Tua hehpihna huna pen, tua hehpihna huna pen koi bang hiam cih leh, vanah admission i bawl laitak hun hi a, vanah a min a tungkholte, tua hehpihna huna vanah a min a tungkholte bang ci hiam cih leh, vantung a nuntakna a bei ciang ahih kei leh rapture tak ciangin a min, i min omna i pum i kha zong tung ding a kitel dia. Tua ahih manin ah i min a tunkholh ding tua thupi penpen hi. Hih ci gen phial ni, sang naupang hoih ahi zong, a hoih kei zong, a min a tun nak leh, a hoih leh siate maipha ngah vencin, a hoih kei leh siate maipha ngah kei vencin. Ahi zongin a min a tun khit a admission a bawl khit nak leh amah pen sang kah thei hi. Hehpihna hun sungah a min vanah a kigelhte pen, vanah a min a tungkholte pen tuni-in ah vantung tung dingah a kiciante hi a, tua pen kei min zong gelh ta o Topa cih gawp thei loin, Jeremiah a lian 29 a neu 13na ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon ciangun nong mu ding uh hi. Tua ahih manin tusun i lungsim pen koi bang danin lungsim puakzia, koi bang dan lungsim puakzia tawh Topa kammal ngai leng lunggulh hiam cih leh, Topa, kei nang lawnna kisam ing. Tu tungin ah kei hong paisan lo ding hi teh ci-in ah thungen kawm den bang lungsim pai-in ah, Topa kammal a kikum nuam hi hang. Tua leh sun i khawl nading nai khat in tun sam in ah, Pasian kuate vantung tung ding ci ziau nei, nambat khatna ah kuate vantung tung ding? Na ngaihsun dih vo guai. Kuate vantung tung ding hiam o? Kuate vantung tung ding i cih tak ciangin a piangthakte cih khawng hi ding ahi ve maw? Gupngahte cih khawng hi ding ahi ve. Tua ciang a siangthote, zu dawn lote, zatep lote, sawma khat manmana a khiate cih khawng i gen ding tampi tak om ding. Hi mah lo hia guai? Khat kong dong dia. Pasalten pan masa ni maw? Nau nang nong gen sin dia. I upmawh dan tek hi lel. Vantung. Kician ei, tua bel hai vet kei ei. A phi hi om tai ven, a min a tungte mate. Tua Kha Siangtho a neite mate, man lua maw? Man lua. Tua leh, tua pen a phi ngah lian a ngei. Tua leh, kuate vantung tung ding i cih tak ciang a min a tung khinte. Aina tua i sanggampa hong gen. Pasian piak Kha Siangtho a neite, aw leh tua ciang cim hi, ci phot ni. Tua leh tua pan dotna khat bawl leuleu nin. Tua leh kuate min kigelh ding? Kuate min tung ding? Gen sin a. A min kigelhte maw? Tua leh kuate min kigelh ding? Vantung a tung dingte pen a min a tungte ven maw? Tua leh a kuate min kigelh tuam ding? Man kha na. A umte min aina. Aw leh. Ei lakah a um lo i omna guai? Jesu a um lo i omna? Om lo zel hi ve. I vekpi in a kigelhna dia. Hih biakinn sunga om kum 13 tungsiah khempeuh i min bel a kigelh loh ding dan. A kigelh loh ding dan. Tua leh kuate min a kigelh tam? A nung lamah nuten theih tuak a hah dan uh. Ken pua thei mah tang ci le kilawm e. Kuate min a kigelh tam maw le? Jesu a neite, hopbi man mah. Tua leh Jesu a neite a koicite ahi tam? Jesu nei leh itna a nei dia? Nei ding. Jesu nei leh a nuntakna hoih ding maw, hoih lo ding? Hoih ding. Jesu neih leh a nuntakna siangtho ding maw, siangtho lo ding? Siangtho ding. Jesu neih leh teep le muam, guih theih kham theih a zang dia? Zang lo ding. Jesu neih leh amah Jesu pen gina loin min thei mel lo in cih bang a om dia? Nei sim cih bang a om dia guai? Om loin a kilang dia? Kilang. Peter bang pen Jesu nungzui in, nang Jesu nungzui vete aw a kicih Topa Jesu kimat laitak bang amah bu kawikawi napi in a mu peuh in, nang Jesu nungzui hi teh, Jesu pawl hi teh ci-in a mu peuh in Jesu pawl ahih lam thei. Jesu neih leh amah a mu peuh in a neih lam a tel dia? Tel. Tua hi ciah Jesu a neite tua bang ahi. Tua leh en i neih lam mi na tel na. Thei khang lam bel lam mah ve aw. A khut zong lam thei mah ve aw ci-in ah. Pawlkhat bang kam tuam paupau sei dei thei mah ve aw. A hiang lah ci-in ah. Mi hong tel zawh lo zong thukhat ci vo. Ei le ei zong kitel lo, kei pen a koi lam mah ka hia le. A tung ding mah maw le, tung lo ding mah maw le ci-in ah i sungah a siang het lo thu an khat om zel a, khatna Lai Siangtho, Lai Siangtho mun li khawng ci ni maw? Mun li teipak ni na. Mate lian 5 a neu 8, Mate lian 7 a neu 21 pan 23, Hebia a lian 12 a neu 14. Mangmuhna 21:27. Mate lian 5 a neu 8. I muh leh i vekpi in simkhawm dia. Khat, nih, thum. Khatvei sim lai ni. Tua i Lai Siangtho ah lungsim takpi ci-in ah, a ing i Lai Siangtho kikhen masate ah lungsim siangthote in thupha ngah hi ci maw? Bang thupha hiam cih leh Pasian tawh kimu ding uh hi ci. Kawl lai ah စိတ်နှလုံးဖြူစင်သောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ အကြောင်းမူကား ထိုသူတို့သည် ထာဝရဘုရားကို မြင်ရလတံ့။ Lungsim siangthote Pasian tawh kimu ding pen bangcite hi ding? Lungsim siangtho ding. Tua leh ei lungsim siangtho maw, siangtho lo? Hih lungsim siangtho pen lungsim siangtho den tawntung ding. I lungsim siang kei leh bang zong siang lo ding, i kampau, i gamtatte zong siang lo ding. Bang hang hiam cih leh i lungsim in i pumpi a uk hi ve. Tua ciah pawlkhatte in a ut bangteng pau a mi khawng a tot dikdek khit takteh, tua bang ka pau hang maw, hong thei lecin ka lungsim sia vet lo ci. Tua bel zuaupi ahi ve, i lungsim a siat man mah a lungsim pana a paikhia ahi ve maw? Kei tua bang ka pau hang ka lungsim siang mahmah ci. A siang bel ki-ut lua e, ki-ut lua. I nit khak ciang zong mi in a sianga hong muh ding ki-ut lai, mihingte dan tua hi zen ahi ve. Adam le Eva Pasian mai a mawhnop vet loh mah banga. Tua hi tak cianga lungsim siangthote bekin Pasian mu ding hi. Gentehna-in lungsim siangtho lote zong nasep a kideih lo hi pai ve, lawm dingah zong kideih lo hi pai ve. Ei lawm ding deih lo cih dedah, hua tawh kithuah kha kei uh maw, a lungsim hoih vet lo hi maw cin, mi lawm dingah zong kideihsak lo hi. Tua hi cianga hih khawngah ahi zong mun tuamtuamah nasep khawng, Lai Siangtho sang nangawnah zong interview khawng a kibawl pen a lungsim hoih hiam a ki-en ahi ve. Nasep sai lianpiante zong nasep deih mah. A yangin li le nga bang interview lut inah a mi mu inah, a pilten bel a melet ah zong a lungsim ding zong seh thei e. Kam khat kam nih thu khawng dong mawkmawk in a dawn dan tungtawn ah a lungsim puak zia, a mindset a lungsim kingak zia tel inah a hoih tuak kei a cihte hem pah. Tua leh sai khat a niangtui sai khat an sai khat a sai nei pan zong a sai a nasem ding a lungsim hoih bek teel ahih leh, ei a hoih lote nangawnin zong a hoih bek deih i hih leh, a hoih Pasian in a hoih deih kan ve. Ai dia guai, a hoih Pasian a hoih deih kan dia ve. Tua hi tak cianga lungsim hoih lote pen vantung a tun nading lampi om lo. Tua mah banga lungsim hoih lote sai kician khawngah zong lut kha lo. Tua mah banga mihingten zong tawmvei a om khoppih ding, nasep khoppih ding, lungsim teel tangtang ahih leh vanglian Pasian in a tawntung pan a tawntung khaminpi ah a ompih dingin lungsim siangtho pen teel takpi hi ci-inah i gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh hih den a i gen bangmah in tua vantung pen nang tung niteh hong kicih phial hang tung dingah i kilamen ngam loh zelna pen i sian lohna tampi tak mah om ahih cianga, tua mana kuaman nang tung kei niteh hong cih lohsa ei le ei ngap lo zel hi ve. Tun ngap lo zel hi hang. A kitel dia guai. Tua i tun ngap lohna pen a ut lo hi loin i sian lohna ten ei hong kisuangsak. Bang hang hiam cih leh vantung pen a siang teng bek om nang hi ven. Tua hi cianga lungsim nangawn a siangte gamtat kampau bek hi lo. A kitel dia tua ciang. Mate lian 7 a neu 21 pan 23 simkhawm ni leh. Mate lian 7 a neu 21 pan 23. Khat, nih, thum. Bangci sop lai hiam cih leh, siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un ka ci ding hi. Keima kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung tung lo ding a, vantunga a om ka Pa deih bangin a gamta teng bek tung ding hi. Tua ni tak ciang mi tampi takte nangma mi tawh thu hilh ung, nangma mi tawh dawite hawlkhia ung hong ci ding. A Lai Siangtho sim leng mun tampi tak om. Topa Pasian min tawh thu gen in ah, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note in leitung tuitung kimkotin na pai kawikawi uh a ci. Ahi hangin na ngah sunsun, Mate 23:15na bangah, na ngah sunsun uh mite nangawn hell, no zah nia hell sung tung ding mi na suah uh hi ci ve. Mate 23:15na bangah, leitung tuitung lumletin Pasian thu na gen kawikawi uh a, na ngah sunsun uh mite zong no zah nia hell tung ding na suah uh hi ci. Koi hong sim pak vua leh Mate 23:15na. Pasian thu genin leitung tuitung lumletin pai kawikawi teh, na ngah sunsunte uh no zah nih-in hell a tung ding mi suah uh teh ci. Tua hi tak cianga nangma min tawh thu hilhin a ci Pasian thu gen khempeuh van a tung dia. Nangma min tawh thu hilh, dawite hawlkhia, na lamdang a lian tampi tak bawl ung hong ci ding hi. Ahi zongin keimah in amaute kiangah bang ci, note kong thei ngei kei hi. Siatna a gamtate aw, bangci ka kiang panin kihemkhia un ka ci ding hi. Tua leh kuate bek vantung tung ding hiam cih leh Pasian deihna bangin a gamta teng bek. Pasian deihna bangin a gamta teng bek. Tua pen Pasian deihna banga gamta teng bek cih. Tawmvei gamta pak gamta lo zel, gamta pak gamta lo zel hi lo in ah, Pasian deihna banga a gamta tawntungte ahi ve. Suah pan sih dong. Laivuan takte bata guk om in ah, bata nga teng gong thuthuat dingin bata khat pen mat 15 khawng ngah leng i ong dia? Ong lo di. A vekpi a ong mat i ngah ciang bek a ong di. Tua mah bangin vantung tung dingte pen i nuntak tawmvei sung Pasian deih banga gamtat zawh tengtungna hang hi lo in ah, a vekpi in ah i nuntakna Pasian deihna bangin i gamtat zawh tak ciang bek a vantung tung ding. Tua hi tak ciang a tung ding a a kilamen khempeuh tung peuhmah lo ding. Keima kiangah ci ciatciat ahi ve Topa Jesu in, Topa, Topa hong ci khempeuh tung lo ding hi. Vana ka Pa deih bang a gamta teng bek tung ding hi. A kitel dia. Tua leh Hebru 12:14na en ni. Hebru 12:14na ah mi khempeuh tawh Nuntak siangthona, nuntak siangthona nuntak kei uh leh kuamah in Pasian maipha mu lo ding hi ci. A maipha mu kei leng Pasian inn pha hong pia dia? A maipha a mu lote a innpi a pia dia? Tua hi ciangah vantung a tung dingte pen nuntakna siangthote bek. Tua siangthona pen kuan en ding hiam cih leh, tawiteh bang hi leh kuan teh ding hiam cih leh, Pasian in siang a sak teng bek. A kitel dia. Nang hoih na sak mahmah khat pen midang khat in sia sa mahmah hi. Dik na sak mahmah khat pen midang khat dinga a gal lian pen hi thei ahi ve. Tua leh en hoih i sak zong mihingte in hoih sa kim lo ahih leh, Pasian in ei teng khempeuh in kithukim a hoih a sak pen, hoih i sak pen mi khat in hoih sa lo thei ahi ve. Mihing a hoihna, a hoih lohna i muh loh mana en hoih sa thei. A yang a hoih lohna a mu khat in na theih loh man uh hi, hoih kei hong ci leuleu. Tua ahih manin Pasian mit panin ah a siangtho teng bek vantung a tung ding. Tua leh Pasian mit pan a siangtho zo i om dia i nuntak sung tawntung? Om ding maw, om lo ding guai? Pasian mit panin a hoih ngei ngiat lo i hih lam a kitel ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pasian mit panin ci kei o, mi mit pan zong hoih zel, hoih lo zel ahi ve. Hi mah lo hia? In ong min ong gensiat zong ahi ding mah ahi ve. I siatna hong kigen zong letkhan ding. A uang lua a kibehlapte bel thu khat bekin a kibehlap le zong Pasian in thei ve e maw? Ei bel hong kiphat le bek ut in ah, i siatna lampang kigen pian le zadah heh pong ahi lo la hi lo. Ahi hanga a vala kibehlap bel Pasian le amau kitheina vencin. Mihing gen bang lo a omna. Laphuakpan bang a le, mi kimin gen banna khat ciat nei ve, mi kimin hoih lohna khat nei ve ci maw? Hoih lohna, cin lohna om tek. Na kithuahpihte pen a hoihna lamteng nang thukim na hih cianga, ahi hanga a hoih lohna khat hong dawk tak ciang nidanga na it mahmah hi napi in it lo kik leuleu zel. Cih dan ahi ve. A hoihna lamteng na muh tak ciang pawlbawl tengtung in a hoih lohna hong kidawk tak ciang tua bang ding ka sak tak a tung pek pan ci-in ah, tua bang danin ah mihing pen i hoih lohna dawk pahpah bang hang hiam cih leh mi ah i kawm hi kei, i sung pana a om ngiat ahi ve. I kikep zawh laiteng mi in a hoih a hong mu. Hi mah lo hia guai? Tua hi cianga lengla khawng i do pen senpi in ah, i lenglate sawt hong om pia le senpi nawn lo zel ahi ve. Cia hakte i an la nek hun ta, nasep nei lo ahi tam, a bangci ahi tam, a innkuanpihte tawh kilem lo a hong nuakta ahi tam cih khawng ahi zong maw. Ina hong hawh mun pian le zong i hong hawh cil lai i lengla do tawh kibang na, kibang lo. Tua i cia Paunak Lai Siangtho in na vengte kiangah hawh themthum ken hong ning ding hi ci ahi ve maw. Hong ning ding hi ci ahi ve. Tua i tak ciangah tua i kizepna tanakha teng pulhkhia pahpah, tolhkhia pahpah ina tawmvei kimuh pak bel, ai Topa thupha maw, hong phawk tak hi ngei ci. Cikmah hun a la phawk lo, muh tak ciangah a phawk seisai ina. Tua i ciangah mihing pen nuntak siangtho bel nungta nuam mah hang. A iang Pasian mai-ah nuntak siangtho tawntung ding a baihna. Guai, biakinn i kikhop sung zong i siang na, siang lo. Sumpiap ding khawng, a huam thungen ding khawng bangah hong kiseh le zong i lungsim siang lo ahi ve. Lungsim siang lo. America ka pai cil tungtanga America gambup Zomi Pasian nasem teng conference ah a tawp nitak a siapa khat in, Doctor hi ve aw, sumpi ap inah, sumpi ap inah, sumpi ap dingte a mai-ah ding ta e, sia vive a kikhawm. Sumpi ap dingte zong sia vive mah, Reverend Doctor mah. Sumpi ap ding, guai na mitsi phot dih vo. An i nek ciang zong buffet bang pen a tawm pen mi khat dollar 10 a bei hi inah. Tunin Pasian tawh an ne khawm ni, mi khat in a tawm pen dollar 10 na tawi un, pek khat laite na koih kik un ci. Kuamah mitsi nawn lo en ta. Tua tak cianga thu ngen, Topa aw, tuni inah nang hong it ing ci inah nang khawng dollar pek khat pek nga khawng hong piate pen a kampi uh ahih lam phawksak in ci mawk ahi ve. A siang ia tua thunget. Tua khit takte bang ci lai hiam cih leh a thunget kawmah sanggamte aw ngaihsun dih un. Tuni inah i Pasian itna lak inla amah an kam khat beek nekpi in mi khat a niam pen an sa i paipih tak ciang dollar 10 bei manin a tawm pen pek 10 dal na na tawi un ci inah Pasian la hopih, a mi la hopih, a tawpna Jesu min tawh ap sam inah. Tu dong YouTube ah om lai ding ahi ve. In a siang hia? Deih lungsim takpi tawh i hih khempeuh zong Pasian mai a siang lo ahi ve. A kitel dia guai. Tua hi tak ciang aman pen lungsim takpi tawh a deihsak lua a ngen hi inah. A ianga tua thungetna pen van kahto mel lo ding ahi ve mate, biakinn khum zong khengto lo mai ding ahi ve. Tua hi tak ciang khat veivei i thunget khawng pen sermon khawng suak e maw. Aina, Lai Siangtho bang sim kei inah ki-ap dep inah deihtaka Topa nong deihsak penpen nong sim khasak in cin. Tua i muh takteh nu, hua nu musak nuam sing, hua pa musak nuam sing i cih nang thei lo in a Lai Siangtho a mai-a va lah phei ding la lem lo i cianga online khawng a khahkhia. Tua hi tak cianga a siangtho mahmah Lai Siangtho i sim laitakin zong i lungsim a siang hia? A siangtho mahmah Pasian pulpit siangtho ah i din laitakin a zong i siang hia? Siang lo. Tua leh a hun dangah i siang dia? Na sia kan ve e. Ai dia guai, na sia kan ve e. Biakinn sungah tawmvei i om sung nangawn zong siang zo lo hi ve ang aw. Na ci uh hia? I hun a tuama pia inah, gentehna nipi ni zing cin i hun a tuama pia i utna teng zong pai lo, biakinn sung tuphet ki-ap thu ngen la sa i om sung nangawn zong siang man lo zen hi ve. Tua ahih maninah Mangmuhna a lian 21 a neu 27 i sim pak dia. Mangmuhna 21:27. Amen. Hello. A nungta mite a kigelhna, a siang lo, a hoih lo bangci zuau gente. Siang lo, hoih lo, zuau gen. Tom mahmah, siang lo, hoih lo, zuau gen. Tom leklek napi in awk phei mang hi ve. Na ci uh hia? Siang lo a cihte, lungsim siang lo, kampau siang lo, gamtat siang lo, nek le dawn siang lo. Hoih lo, tua zong ahi mah, lungsim hoih lo, ngaihsut, gamtat, kampau, nek le dawn tatzia hoih lo. Zuau gen, zuau gen ngei lo i om dia? Om lo. Zuau gen lah hong kihilh lo. I tate zong hilh khang siam lel. In, a siam zawzaw in mi khem zo. Zuau gen siam vang lakin maw, mi khawng pen a deih banga zuak mang thei. Zuau gen siam vang lak, thu a kilek kim ngaihsun khol lo, thu langlak pawlkhatte khawng mutpai ziauziau ahi ve. Zuau gen siam vang lak. Ahi hanga thu ngaihsun ten bel Pasian in bil nih hong pia ahih ciang a langkhat zak bek tawh thu khen ngei lo. Ahi hang a tua deuhdeuh ngaihsun kim zo loin a kigen peuhpeuh a um pah haihai tampi tak ki-om zel ahi ve. Pasian in bil nih hong piak pen i thu langzak pen bek lang up dingin, kipsak nai lo dingin, i zak lohte zong ngai leng, i langzak dette pawl pen a lang bang khiam leng kikhial lo hamtang. Zong zaza man lo thei lai mai. Inah, zuau pen kigen ziauziau, zuau gen siam vang lak gentehna in hiah sanggamnu bang ken pakta mahmah. Ka pahtak mahmah lamtak pen hih lai-ah i nau in thei tak cianga, tua pen maw amah tua bang tua bang hi ven cia hong gen takteh, zannia ka pahtak mahmah pen amah tawh kam khat zong kiho nawn lo sa a, tunia kipan ken en thei nawn lo ziau. A kitel dia, a lungsim citak mel lo, gina mel lo ci dia. Tua hi tak cianga khatpeuh i gen ziau tawh mi khat khawng om muanmun pana ka laisai a tua ci maw cia telkhial gawp kei thei. Tua pen zuau huihpi a nang lah deuhdeuh kiom ahi ve. Ahi hanga ngaihsun teltal le thulek kim ngaihsunte pen thugen zuau le khatpeuh i mut gawp tawh kipuk pakpak lo. Ahi hangin zuau gen lo i om na guai? Om lo. Zuau gen lo om lo. Mi inn khat pai i gilkial lua. Amau an na ne lian inah, an hong nek piau dik ngel ei nang om ci. Ka laisai, tumah saya lawmten an hong nek pin ka gil a vah lua. A tua neng bek nangawn mate. Na ihmut a suak ka laisai suak peuhmah kei ci ham duaiduai ci khawng a kipan. A them neng nangawn a, ei gam lam bangah i sanggam Kawlte bang tuni bang meh ci leng sa ci den kei, wata ci den kei. Kawlte pen na dong kawikawi lecin maw, meh lim lo ut ngei vet lo, meh lim ci den. Amau meh bel lim zaw den veve napi in ahi hang. Tuni ciang dong kei bang ka dot Kawlte, sanggam Kawlte diakdiak pen meh lim lo ut ngei vet lo. Ei mi leuleu pen kiniamkhiat khengval i hiam zong a man veve hi. Nek le dawn sang sil le ten inn le lo khawng thupi sak zon. Ei mi leuleu pen salim pen i huan nia zong ante tui awm hi e ci thapai delhdulh den kei inah. A tua dinga zong pha deuh hiam a thei khang. I kilamdanna i sanggam Kawlten bel mehlim pen mah gen den, sa meh ci den. Ei bel i neih sunsun ak go a, i hih ni nangawn zong an kamteh tui om hi a peuh ci na. Tunin zuau pen, zuau mun luai tak cianga a zuau a vom le a kang khawng koih i veng aw, a eng khawng i koih na hiam thei khang ena. Zuau vom, zuau kang koih na. A zuau vom pen mawh pha deuh, a zuau kang pen poi lo lel cih dana koih i ve maw. A nasia lo deuh a koih. A yang Lai Siangtho a zuau, tua zuau khaici limlim tawh a kinah vawh khate. Tua cianga zuau gen ngei lo i om dia? Om lo, om vet lo. Tua cianga zuau genna pen kuaman hong hilh ta se kei leh i sung pana a luluang phul. Hih lam genin a up kei leh hih lam gen phei leuleu. I naupang mu cu ka a pante khala chena tawh kibang. Hoihsak kei leh a dang khat tawh zem. Hoihsak kei leh a dang khat tawh zem toto, zem toto. Hih ci, hih ci ei kawikawi, kawikawi. A zuau veve, i vekpi-in i zuau thei hang a siam deuh om e. Maw, a yang sin theih lai lo mate. A cik deuh om e. A zuau siam deuh pawlkhatte pen nak uphuai lua. Tua ahih maninah zuau pen Lai Siangtho in na na gen mahmah inah. Hih lai-ah zong gen hi, vantung tung lo dingte zong a lian 8 a neu 44 ah zong gen inah, Galati a lian 6 a neu 19 pan zong simsuk leng, van a tung lo dingte pen zuau gente cih Lai Siangtho mun nga bangah kei bang mu ing, zuau gente cih limlim pen. Tua ahih manin a dang teng zong et nawn vet loin vantungah zuau gen limlimte adingin mun a om na guai? Om lo. Tua le khatvei en kik ni, tua le kuate vantung tung mawk ding hiam i cih tak ciangin a lungsim siangtho ding, Pasian deih bang gamta ding, a nuntakna bup siang ding, tuuno laibupi sungah a min kigelh ding, kuate min kigelh ding, a siang lo, a hoih lo, zuau gente kigelh lo ding a. Tua le kuate a siang a hoih zuau gen ngei lote bek a kitel dia. Tua le Pasian deih bang gamta leng hih teng a piang dia. Pasian deih bang a gamtate zuau a khem dia. En bel mi i khut tawh that liang ngei kha nge, a yang zong Masa a lian 3 a neu 15na ah, a uanau a mudah mi in mi that hi ci. Mi a mudahte in mi that hi ci. Tua le mudah mi a mudah ngei lo teng khut lam cihna vet om kei mate. Mi a mudah, Sia Kam Khua Thang in a dam lai a ci ci inah, na khawl dih vo guai, mi tawh kithutuak ding cih thadah, kei le kei nangawn ka kithutuah loh hun tam veipi tak om ei a ci, a cih dan inah. Mi mudah bek hi lo in, ei le ei zong khat veivei kimudah i ve mate, ka kei mahmah ci kei inah, ei le ei nangawn kimudah. Tua ahih mana muhdahna pen mi that hi ci. Pawlkhat ten tua muhdah ziauna khong mi that ci. Pasian inah mi it ding a cih luatna hi ding hi cih dana neu sek suk e. That a cih ciang a that ai ve Lai Siangtho in. Aina guai, en bel van i lei sawm tak cianga gentehnan zang a man khat 250 khonga i dek dana, a tua bang dana Pasian thu zong ei zong zuau i cianga i cih, tua a cih hang tua a cih nopna hi cih khat nei ve maw? Ei kammal dana tuat in, Lai Siangtho in tua cih hang tua hinteh ci, ei mi ngeina zia khata tuat in, van khong i dek dan le tua khit tak ciang tua banga a pau hang maw, tua a cih nuam, tua a cih nuam ai ve cih dana, ei tua i lungsim puak zia khat tawh Pasian kammal pen la thei i ve. A yang Pasian a cihte a cih ai ve. Tua hi cianga a cihte cin mi a thatte hong sim leng, Johan masa lian 3 a neu 15, a uanau a mudah mi in mi that hi a, mi thatte sungah nuntak tawntungna a om loh lam na theihsa uh hi. A kitel dia. A uanau a mudahte in bangci, mi that. Tua mi thatte i a sungah nuntak tawntungna om lo. Tua hi tak cianga a mudahte sungah nuntak tawntungna om lo. Nuntak tawntungna pen Jesu, Jesu nei leh thahna gah a gah dia. Gah lo ding, bang gah gah ding, itna gah ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianga Tun i et theih dingin bang hiam cih leh, muhdahna pen tem tawh va that hi kei, thau tawh va kap hi kei, suang tawh va deng hi kei, ahi hang mi that ci-in Pasian in ciamteh. Lel dih ci kha ding hi ve, ei a bel i it om khol lo zaw ahih cianga lel dih ci mah ding hi ve. Ei a dinga i ngeina hi. Ahi hanga na en leucin lungsim mawhna ahi hang Pasian in a thupi sim dan. Lucifer pen van pan lei-ah kiasuk a, Satan a suahna pen a lungsim mawhna hi ve. Pasian dem sawm e. Hih Pasian bangin kei kibawl in ah, ci-a Pasian a dem sawm leh vantung pan Pasian in tua a lungsim thei ahih cianga, tua pa le Lucifer le Lucifer lama pang vantungmi seh thum suah seh khat pen lei-ah khiasuk ahi ve. Vantung a tung khinsa Lucifer, lei-ah Satan a pianna pen a gamtat pa nai lo, a nek a dawn pa lo, bang mawhna hang? A lungsim mawhna hanga. A lungsim mawhna hanga van a tungsa lei-ah a densukna Pasian in tu dong a lungsim khel lo ahih manin lungsim mawhna a nei limlim van a tung lo ding ahi ve. Topa'n hong telsak ngiat ta hen. Tua ahih tak cianga van a tung khinsa Lucifer nangawn a nautang mawkmawk hi lo, ama nuai liana a lian pena a koih Lucifer nangawn pen iplah zo lo Pasian hi. A siangthona a kisukkhak tak ciang bangmah iplah zo lo a, ama nuai-ah a lian penpa nangawn lei-ah khiatsuk ding na a sa het lo, pammaih a sa het lo pa ahih manin, lei-a lungsim hoih lo khat vana a koih to dia, koih ngeingei lo ding a tungsa nangawn a khia kik pa hi. Tua leh i lungsim ngaihsutna nangawn a taka gamta bangin Lai Siangtho in ciamteh mawk ahih leh, tua leh Pasian deihna bangin nang le kei gamta zo maw, gamta zo lo? Khat. Tua khit takteh leitungah Pasian deih bang a gamta zo mi a om dia? Om ding maw, om lo ding? Nang kia mun khatah, mualsang dawn khatah om tuam lecin zong na hoih dia? Na kiangah zu om lo ahih ciang bel zu dawn lo ding. Na kiangah mi om lo ahih ciang bel mi tawh kitawng lo ding. Ahi hangin na lungsim a siang tuan dia? Siang tuan lo. An buka ngapik, bung sunga ngapik pen, tua an buk sunga ngapik pen lupna khan a koih lecin zong bang nam ding? Ngapik mah nam ding. Biakinn sung a koih lecin zong bang nam ding? Ngapik mah nam ding. Na omna a kilaih hang nang na kilaih dia? Kilaih lo ding. Tua leh bang hanga Pasian deihna bangin gamta zo lo? Pasian deihna bangin gamta leng i lungsim in i pumpi uk ahih manin, i lungsim siangtho leh bangci ding ahi ta? Pasian deihna bang a gamta ding. Pasian deihna bangin gamta zo lecin bangci ding? Na nuntakna siangtho ding. Na nuntakna a siangtho nak leh nang siang ding, hoih ding, zuau gen lo ei cianga bangci ding? Vantung tung ding. A kitel dia? Tua leh i hun tom ahih manin ah, tua leh bang hanga Pasian deih banga gamta zo lo? A ut lo maw, a sawm lo maw, a hanciam ngei lo? Kibang lo hi, sawm le hanciam. A sawm pen bangmah hih nai lo mate. A ut lo maw, Pasian deihna bang gamta ding khatna, a nihna ah a sawm lo maw, ahih kei leh a hanciam lo maw? Ut mah ahi na, sawm lua ahi na, hanciam lua ahi na. Bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, i sanggam Mizote in a neih zel pawi khawng a neih takteh, ei mite in zong khat veivei zang thei in, guagolpi khat phut in ah, tua tung pen kiat sitset in ah, a tang khawng maw kiat sitset in ah, a tung sathau nuh in, tua a kah kidem in a tung khawngah letsong khawng koih, sum khawng a lom a koih. A kah zo peuhpeuh khawng letsong pia ding ci, letsong bawl in ah, kah toh sial a kiden kei e, ahi na. Pasal hat mahmahte deih taka gua tepcip in kah toh, kah sial a kia. Bang hang? A gua mam mahmah, sathau zong kinu ahih cianga kah sial a kikeden. Ai dia guai, tua mah bangin i nuntakna pen Pasian deihna bangin gamta nuam mahmah napi hangin ah, i sawmsialin zawh i nei na? Nei lo. Mi khawng it sawm leng i muhdah ding khawng peuh khang thei cih khawng e. Sawm kei leng ho, a dandan khat om sak. Thunget khawng hat pian leng i heh nang khawng hong om e cih khawng. In biakna lam khawng hanciam pianin a mai khawng pai dingin lam khawng in ah kikhopsial nih vei thum vei khawng lam pianin a mai lam khawng ah kha lamah tha la nuam pian leng i heh nang, i thangpaih nang hong gensia zong hong kigen sawn sese, hong kigen kei le zong hi ding hi napi in cih khawng mai maw. A kikalah mi gen sawn tua in maw tuang ci ven cih tak cianga ngaihsunsun, ngaihsunsun leng na semsem cih khawng om hi maw. Tua ahih manin ah i nuntakna pen Pasian deih bang gamta nuam ta leng i gamta zo na? Gamtat zawh hun i nei hia? A gamta zo a om dia? Nang zong kikoih phot o, Pasian deih bang a gamta zo a om dia leitungah? Mi mai pan bel a gamta zo om kha ding. A hiang Pasian mit panin ah a gamta zo a om dia? Mi mai panin ah bel a hoih lohna mu kha lo i takteh, a hoihna teng mu i takteh hoihsa thei kha mah ni. Ahi hangin ah a vekpi in a enpa i mit pan Pasian mai-ah a hoih in a gamta zo a om dia? Om lo hi. Tua leh bang hangin Pasian deih bang gamta zo lo i hia leh? Ngaihsun dih ni ei, mi nih khawng dong ning in ah, bang hang peuhmah in ah Pasian deihna bangin gamta zo lo i hia leh, na na at pak vo guai. Nambat nihna. Bang hangin Pasian deih bang gamta zo lo? A ut lo lah hi lo, a hanciam lo lah hi lo. Pasian deihna bangin gamta zo lo. Bang hanga Pasian deihna bangin gamta zo lo peuhmah i hiam? Tua le kidong ni na. Bangzah ta in hanciam ta leng gamta zo tuan lo. Nau nang gen sin aw leh. Bang hang Pasian deih bang gamta zo lo mawk hi leh? Piangthak loh hang. Tua leh a piangthakte Pasian deih bang gamta zo a om na? Om lo leuleu. Ai na guai. Dena i kidot hih thulu i at ma, leitunga Pasian deih bang a gamta zo a om diam ci ve maw? Ei i gamtat zawh loh mana min zong zo kenteh a ci pong hi loin, mihing limlim Pasian deih bang a gamta zo a om dia? Om lo. Om lo. Nau nang gen sin aw le. Bang hanga Pasian deih bang gamta zo lo? I nu i pa deih bang zong kigamta zo lo, siate deih bang zong kigamta zo lo. Ei deih bang nangawna zong ei gamta zo lo. Pasian deih bangin ah mi mai panin a hoih i bat hangin i sungtawng dongah Pasian deihna banga gamta zo ngei mahmah lo hi ve. Bang hang ahi tam? Na phawk om na? Nang gen sin aw len. Bang e? A mawhsa le khialsa suak cih a man hia? Nang gen sin le, bang hang Pasian deih bang gamta zo lo hi le? Aw, tua leh lungdam ei, hong dong lai ning maw. Satan in cika kipana hong zo? Na ngaihsun uh, ia amah ka dot hang ei tek hong dong danin na kingaihsun un la maw. Nang a dawng dingin na kituat lecin. Hong zo zel, thunget zawh ciang bel hong zo lo. Tua le thunget zawh Thunget zawh ciang Pasian deih banga gamta zo ai dia. Ai ve, lungdam ei, tampi tak hong phi ci ei, siam lua. Nang gen sin aw le, bang hanga Pasian deih bang gamta zo lo i le? I suah a kipanin ah mawhna tawh suak i hih manin ci. Area pia ba pi le. Tua i suah mawhna pen bang mawhna? Nang la mawhna bawl nai lo a. Adam le Eva i mawhna hangin ah, Adam le Eva i mawhna hangin ah Piancil a lian 2 a neu 15 pan 17na ah Pasian in ne ken cih nek loh ding singgah koih ai ve. Tua singgah pen Adam le Eva in ah dawimangpa in hong khem takteh ne maw ne lo? Ne. Na nek ni ni un na si ding uh hi. Sa deh ni na i kan a man ti ya mi. Na nek ni ni un na si ding uh hi. Tua na nek ni un na si ding uh hi ci ahih manin ah Adam le Eva in hong nek takteh Pasian thu mang ai a, dawimangpa thu mang? He, en vo tu a tomin la ni na, Pasian in ne lo ding ci, dawimangpa in ne ding ci. Amau kua thu mang? Dawimangpa thu mang. Dawimangpa thu zawh ai ve Adam le Eva. Dawimangpa thu a zo, dawimangpa i tagu mate, zatui bang i le dawimangpa i a nih ten. Tun thawlpi bang kikhai, tua takteh zatui pawlkhat ne leng i zun nangawn san ai ve, ai na guai, hi mah lo hia? Tua mah banga i nek pen i ci a sa a om. Tua hi tak ciangah dawimangpa thu mang ahih manin dawimang Adam le Eva in tua dawimangpa thu a man pen i sisan ah a taktakah i DNA pen kha lam panin en leng dawimangpa DNA ai ve i sisan pen. Tua hi tak ciangah i khamkham hang dawino gah pen pu suaksuak, tho phet khawngah a hang om lo pi a heh ci khawngah kikhawmna piangin inn tun tak ciangah heh suak gawp ci khawng maw. Tua hi tak ciangah in papi khat, sia khat ci ve aw. A inn ah hanghang ahih tak ciangah a zi khawng tawngtawng in ah. Tua leh ni khat pen ki-itna thu a gen kei leh, ki-itna thu a gen kei leh a zi ciah vingveng in ah, a van teng, a iza lei teng lom puak in ah a tate tawh pai ngeingai in, u ei pulpit ah teng ta ni tun ci. Bang hangin maw dihdih a cih leh, hih lai-ah itna om a ci ci. Tua hi tak ciang i gen a tuam, i hihna a tuam ai na. Tua a hoih mahmah thu i gen laitakah i sung khat panah a hoih lo mah paipai ei ve. In i bulhbulh hang lem lo mate. Kithawi kei napi in a hoih lo mah pai teitei. Bang hang hiam cih leh tua dawimangpa sisan, dawimangpa i thuneihna, dawimangpa thuzawh Adam i gui panah a pai suksuk pen tuni dong ciang nang le kei tungah tua om ahi ve. Adam le Eva tun hi ciat leng a telnop mahmah din, i pianna tekah, i pusuahna tekah, i nute sungah lut kik tek leng, i leitung mi khempeuh lut kik mang leng koi a khawl ding? Adam le Eva hi ding ahi ve. Ai na, Adam i a ta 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 pen zing ciang thai ciang khawng khat a kua hi ding? Nang. Ai na, hi mah lo hia? Nang i na pa i a pa i a pa i a pa i a pa cici leng a tawpna koi a khawl ding? Adam ah khawl ding. Tua hi tak ciang kum tul tampi tak a pai hang tuni dong mah tua Adam zia. Bang hang? Adam khanggui pen dawimangpa thu a mang ahih manin tuni dong dawimangpa zia pusuaksuak. Pasian a i bulh tawm hang lem lo, biakinn sung nangawn ah zong dawk zel. Phatna pahtawina neih laitaka zong dawk. I khut bang lam khamsa kei, lamakaite la khawl nuam nai lo, i heh bang suak. A nang na tu lel ve ci leng la, mi la ding kei cia ei kia tuamtut ding la nuamsa lo. A tua le phatna pahtawina i neih lamakaih laitak khong zong i lungsim siang maw, siang vet lo. En hi pan mipi teng a thangah nanga Pasian bia kawm phat kawma hi kei, la bang teel phapha, amau pen khut zong lam nuam nai vet lo. Amau la ei khawl ding ngak, en la amau khut lap ding ngak. Praise and worship makaih khawng pen sermon khawng lem zaw. Sermon khat zat ziau khawng lem thei zaw in. Praise and worship makaih pen Pasian tawh kiap le kiap loh, Pasian tawh kizop le kizop loh, nelh le nelh loh pen kithei lua, kilang lua e maw. Makaite a ding banga baih vet lo. Inah tua i tak cianga tua i makaih laitak nangawna zong mi lam ziahziah a hua lai-a pawlkhat peuh na kihoho na nuinui. Tua khong mu phei vat le i lungsim siang lo e maw. Tua i tak cianga i Lai Siangtho sim laitak nangawn, i thunget laitak nangawn, nupite pawlkhat bang thu ngen ken a kianga naupangte pai ci kiu phei kawm sia. Cih dan hinah siang zo mahmah lo, Pasian deih bang gamta zo mahmah lo. Bang hang hiam cihleh Eden huanah thukham bangzah om? Eden huanah thukham bangzah om? Ne kei un cih thukham khat om ahi ve. Ne kei in cih thukham khat om inah, tua i tak ciangah singkung a tuamtuamte Piancil Lai Siangtho sungah a vekin sim nawn kei ninah, singkung a tuamtuam hih lai pen sihna ne le si ding, hih pen nuntakna ne le nungta ding. A iangah Adam le Eva in nen lecin hih lai-ah Adam le Eva inah Eden huanah hih ne le bangci ding, nungta ding, hih ne le bangci ding, si ding. Thei maw, thei lo? Thei. Thei lo a a ne kha maw, thei gige a a ne? Tua bang tekin nang zong thei gige ma a hoih lo sem. Sem kha mawk na ci hang tua na sep pen a hoih loh lam na telsa hi maw? Tua i tak ciangah na en lecin hiah Adam le Eva inah hih ne le nungta dingin hih ne le si ding ahi ve. A iang amau koi zaw teel, nuntakna maw, sihna? Naupang thugen leng hai taktak sa kai ve. A ua nuntakna ne le nungta ding hi napi in sihna mah ne teitei na ci uh hia? Tua i tak ciangah hih pen Eden huan na ngaihsun lecin tu laitak lian zong Eden huan tawh kibang. Manman kikhawm ding hoih maw, hoih lo? Kikhawm lo. Aina, manman sawma khat pia ding hoih maw, hoih lo? Hoih. A kua i vengte hampha ding hi kei, a pia khut mah hampha ding hi. Tua a pia khut mah in a tamzaw Topan zeksak nuam. A hoih thei, a sia sem. Guih theih kham theih zat loh hoih maw, hoih lo? Hoih lo. A hiang zang. Aina, mi gensiat hoih maw, hoih lo? Hoih lo. A hiang i kem zo na, kem zo lo. Pau kha teitei, gen kha teitei. Aina, lungsim hoihte pen min zong it. A hiang Pasian mai a hoih zo om na, om lo. I kem zo na, kem zo lo. A kem zote bel dawk lo ahih ciangah min hoih ci. A hiang mi muh loh teng zong kuan mu, Pasian in mu. Tua i tak ciangah i khut le tem tawh mi va that vava lo na piangin a mudahte Pasian in banga taya suai, mi that a taya suai. A kitel dia. Tua i tak ciangah hih ci gen kik pak leng a leitung thu zizen tawh. Kumpi tawh muh a nei laite in ah passport ngah lo hi. Maw, passport gampua pusuah nading. Tua i tak ciangah passport bawl ding tak ciang, ye sakhan thauhkhansa, palikte thauhkhansa a om pen bang hiam cihleh, hih nu hih pa in ah bangmah a muh nei lo hi. Kumpi tawh piahtana nei lo hi a cih takteh, tua thauhkhansa tawh passport zum a kipai in passport kibawl thei pah. Ye sakhante thauhkhansa om kei leh passport kibawl thei lo. Tua palikten hih nu hih pa in mawhna nei lo hi a cih takteh passport kibawl thei in, tua passport tawh Mali khawng kipai thei. Tua mah bangin leitung i nuntak sungin Pasian tawh muhna neih vel lo takteh gamlina pai thei ding hi pan. Tuni inah i lungsim mawhna zong Pasian muhna pan a muh lianpi hi. Aina, i ngaihsut mawhna, i kampau mawhna, i mitmuh mawhna, a ente a mawh ci ve ne. A mawh lo i om dia? Om lo. Numeite zong pa maw pa lo? Pa hi. Mahte Lai Siangtho inah, mahte Lai Siangtho diakdiak pen Judah mite ngaihsut kawmna ah Matthew in a at hi inah, pasal a gen tak ciang numei zong a pa hi pa hi ve. Aina, numei khat na et leh a mawh ci, numei in pasal en lo maw? En lua, pasal sang zong suksia thei zaw lai. Aina, tua hi tak cianga a ente a mawh cih a kua mawh lo om ding? Ei mel en den lel i cianga a lettui ai ken a la phamawh lo. Mi khawng it om mel lo lel i muhdah tamzaw i cianga mi muhdah khawng mawhna lianpi a tuat lo lele i ngeina khat ahih manin a kitel dia. Tua hi tak cianga Eden huan bek hi kei tun zong. Eden huana dawimangpa thuzawh Adam le Eva inah a hoih thei napi in bang sem? A sia sem. Hai ta kei ci kha kei ni, tuni inah zong a hoih thei hang, a hiang a sia sem hi hang. Lai Siangtho manman sim ding hoih maw hoih lo? Hoih. I sim hia? Sim, sim sunsun leng ihmut suak hi lai ve. Thu ngen ding hoih maw hoih lo? Hoih. I sim hia? Sim lo. Ngen lo. Cimawh gentheite panpih ding hoih maw hoih lo? Hoih. I pia hia? Pia lo. Zong piaktak kei, a ginat loh man uh a hih bang ahi ei ve ci zaw sop lai. Aina guai. Tua ahih maninah a hoih thei napi hangin bangci? A sia sem. Tua pen kua hiam cihleh Adam le Eva a sun ngiat. Tua Adam le Eva pen kuan zo? Dawimangpan zo ahih cianga a hoih thei gige, a sia lamah pai den kei. A kitelna, a hoih thei gige, a sia lamah pai den kei. Tua ahih cianga Piancil lian 3 a neu 4 pan, Piancil lian 3 a neu 4 pan 7na ah singgah hong ne inah, hong ne khit tak ciang dawimangpa khemsa inah hong tau ahih maninah Pasian inah, Adam aw, koi ah om na hiam ci maw? Tua khit tak ciang bang hi lai hiam cih leh, hih Lai Siangtho sin ni, Piancil lian 3 a neu 23, 24na. Piancil a lian 3 a neu 23, 24na. I muh leh vekpi in simkhawm ni. Piancil lian 3 a neu 23, 24, khat vei bek sim ni in ngaihsunte ta kawmin, khat, nih, thum. Tua ahih ciangah ama thu a mang lo Adam le Eva pen Pasian in bangci? Hawlkhia. Hawlkhia maimai bek hi loin Pasian a hehdan pen a lut kik khak loh nadingin Pasian in ah meikuang namsau tawh vantungmi cingsak. Pasian hehna kilang dia. Guta khawng hih lamah bel tua dan om loin i khualam khawngah nungkum lam sung khawng bang tu lam bel zong dai zaw deuh ta in guta hong khan tak ciang Zangsung Kawlpi ne lama khua pawlkhatte bangin ZYA te makai in ah zana khangnote nisuah nitumsak le khanga khualutnate a cingsakin guta pang uh hi. Guta tem le ciang tawh i pan takte hong pai tak ciang i dam maw cia niangtui i awm nang ahi na, hi lo, nang hi duh maw cia ek cia a dek i san nang ahi ve ahi na. Vantungmi Eden huan a lut kik ding phal lo ahih manin Pasian in vantungmi meikuang namsau tawh cingsak a. Tua ahih manin lut kik zenzen le Pasian in lut kik a phal loh dan Pasian a heh mahmahna kilang maw kilang lo? Kilang hi. Bang hang heh? A galpa dawimangpa tawh kipawl ahih manin mawhna bangzah hang? Khat. Thukham bangzah palsat? Khat. Tua leh Eden huan pan Pasian in Adam le Eva a hawlkhiat pen mawhna bangzah hang? Tua leh Adam le Eva dawimangpa ta a suah pen mawhna bangzah hang? Khat hang. A kitel dia? Mawhna khat hang. Tua leh Adam le Eva i suan le khakte hi hang a, Adam pana dawimangpa i thuzawh, zatui bang le a gu hong pai suksuk pen Adam Pasian thumang lopa i suan le khakten tuni na zong i thei hang, i mang na? Mang lo. Bang hang? Adam le Eva mahmah zong thei napi in a mang lo ahi ve. A kitel dia? Thei napi in mang lo. Pasian deih a hoih thei napi in a hoih lo a sem. A hoih thei napi in a hoih lo a sem teitei Adam suan le khakte tuni nang le kei i hi a, tuni in zong a hoih thei napi hang i sem na? Sem nuam napi hangin i zo na? Ai na, bang hang zo ngiat lo i hiam cih leh tua Adam i miuyu ta sian mi set mate. Adam i gui ngiat, Adam i khangnam, tua i a miuyu nam i hih manin a hoih thei a sia sem. Sem nuam lo, kithawi ngah lo. A tui a ta a pen Pasian deih sep zawh nang tha om ngiat lo. A kitel dia guai? Tua leh Lai Siangtho, Pasian in Eden huan panin Adam le Eva hawlkhia ta. Hawlkhia ahih manin amau kua tawh kipawl ai ta? Kua tawh kipawl? Tua leh a hawlkhiat cianga Satan tawh a kipawl ahi na? A hawlkhiat cianga Satan in, "Ei, kei pawlte," a ci ahi na? Hi lo. Satan tawh a kipawl mana Pasian tawh kipawl thei lo. A kitel dia? Tua ciah Pasian in a nenthoh ngiat ahi ve, a hawlkhiat ngiat. Piat tali piat a ci ahi ve. A kipiat sinsen. Tua hi tak cianga Pasian i hawlkhiat, Pasian i hawlkhiat, Pasian deih banga a gamta lo Adam le Eva i suante, tuni dong zong Pasian deih bang i gamta hia? Gamta lo. Tua hi ciah Johan a lian 8 a neu 44 i sim pak dia. Johan a lian 8 a neu 44na ah. Tua i sim khit ciang i nai cingin tawlnga ni maw? Minit bangzah tawlnga leng a lemtam maw sia? Minit 15 ci ni mate leh. Ale, ale. Sim dia le guai, khat, nih, thum. Khatvei mahmah sim lai ni, a ngaih zaw in, khat, nih, thum, note pen. Dena i gen vantung tung lo dingte zuau cih zong hih lai-ah om maw? Tua hi tak cianga na pa uh deih bangin a gamta nuamte na hi uh hi. Aina, na pa uh a sunte hi uh teh, bang hang, a kipat cila kipanin thu mang lo, aina, mi thatpa, tua leh na pa uh dawimangpa cina, dawimangpan cika mi that, koi lai-ah that? Kua that? Kua that ai ta? Bang tawh that? Ciang tawh maw, suang tawh maw? Zuau tawh that. Tua ciah zuau tawh that ahih manin Adam le Eva pen dawimangpan zuau zanga Pasian tawh kikhensak ahih cianga Pasian in vantung tung lo dingte zuau, hih zuau muh pen Pasian in vantun lohna muhin a liansak mahmah hi. A kitel dia. Zuauna hang tawh dawimangpa tawh kikhen i hih manin zuau i a gahte i ve. Cik gen taktak leng dawimangpan zuau in tua tawh hangin Pasian tawh kikhen i hih cianga zuau gahte i hih manin nisimin a zong i theih loh kalin zuau zuau lel hi hang. A piang khempeuh laibu zong simkhang, zuau tentan zong kipia kei, siam cihtaka siam lel. Aina, tua ahih maninah note pen na pa uh dawimangpa sunte, amah pen a kipat cila kipanin mithatpa, zuau khempa hi. Tua ahih tak cianga bang hangin Pasian deihna bangin gamta zo lo i cih tak ciangin tun a hang i theih hia? A tomin gen leng Pasian deihna bang a gamta zo lo pa i tate i hih manin. 12 le 45 ciang khawl ni, nai khat a kipan kik ding ci ni mate. In minute 7 khawng la lai vet ni. Note pen na pa uh dawimangpa a sunte uh teh, amah pen a kipat cila kipanin a ei ngiat a hoih lo hi lo in, a dawipa, a dawimangpa ngiat ci le sa a tai a kitel dia. Nang pana a hoih lo pan hi lo in, a hoih lo nam ngiat. Kitel mate, a hoih lo nam ngiat. Tua ahih tak cianga vantung a tung dingte pen Pasian deih bangin a gamtate bek hi a, tua leh bang hang peuhmah Pasian deihna bangin gamta zo lo i hiam cih leh, Pasian deihna bangin a gamta zo lo Adam i suan le khakte tuni dong mah zong Pasian deih bang gamta zo lo hi hang. Nang thanem man zong hi kei, kei cin loh man zong hi kei, tua a gamta zo lo guite i hih man ahi hi. Zo puan i silh man Zomi i hi kei a, Zo an i nek man Zomi i hi kei a, Zo pau i pau thei kei zongin Zomi mah i hi hi. Bang hang hiam cih leh Zomi khanggui i hih manin a kitel dia. Tua ahih tak ciangah Zo pau i pau mana le vaimim le ga i nek man, Zogamah i om mana Zomi hi tuan lo a, i omna peuhpeuh ah Zomi hi hang. Zomi i hihna pen i gamtatna ah hi loin i nam ah a kitel dia. Tua mah bangah Pasian deih loh khat na sep ciangah nang mawh nei hi pan loin mawh nei mi na hihna pen na gui ngiat hi. Kitel maw, kitel lo guai? Tua ahih tak ciangah a hoih lo khat i sep tak ciang ei a mawh kisa in, i sep loh ciang a dik kisa. Zo puan silh teng Zomi a tuat pong maw? Ahi dia, hi lo. Zo puan a silh hang amah a koi pan cih kian inah, Zomi gui pan ahih kei leh Zo an nen, Zo puan silhin, Zo inn a omin, Zo lawm a nei zong Zomi hi lo. A kitel dia. Zomi i hihna pen i khanggui ah hi zaw. Tuni-in mimawh i hihna pen i gamtat khiatnate a kinga loin dawimangpa gui ah i hih maninah, a hoih na gamta zonginah dawimangpa ta hoih, a sia na gamta zonginah dawimangpa ta a sia. A kitel dia guai? Tua leh tun hiah, tua leh Adam le Eva mawhna bangzah hangin Eden huan pan Pasian hawlkhia? Amau mawhna bangzah bawl? Khat. Eden huan a thukham bangzah om? Eden huan a thukham khat om. Tua thukham khat pen Adam le Eva in palsat maw, palsat lo? Bangzah vei bawl mawhna? Mawhna khat pen khat vei bek bawl. Tua leh tua manin Pasian heh maw, heh lo? A heh manin bangci? Hawlkhia. A hawlkhiat tak ciang Pasian tawh a kizom nawn lo ahi na. A hawlkhiat takte Pasian tawh a kizom nawn lo ahi a, kizom nawn lo ahih manin a kizom nawn lohna tetti a tho a thak a kilang hi zaw. I man khan a, Pasian in a hawlkhiat takte Pasian tawh a kizom nawn lo maw, a kizom loh mana a hawlkhia hi zaw? Kitel mate. A hawlkhiat takte Pasian tawh a kizom nawn lo hi lo. A hawlkhiat ma amau dawimangpa tawh na kizom ta. Aina, dawimangpa thu mang. Pasian thu mang lo, dawimangpa thu mang ahih cianga, tua dawimangpa tawh kizomte Pasian ama Eden huanah om ding phal maw, phal lo? Phal lo. Tua ahih tak cianga amah tawh a kizop loh lam kawlte bau le tetti a tho a tha a kilat nadingin kei tawh kizom lote hi. Aina, tua ahih cianga dawimangpa tawh a kizom lo ahih manin Pasian tawh kizom lo ahih manin dawimangpa tawh kizom a, Eden huan pan a hawlkhiat tak ciang dawimangpa tawh kizom pan hi lo. Ahi na. Tua leh Adam le Eva pen Pasian tawh kizom lai maw, kizom nawn lo? Kizom nawn lo. Kua ta suak? Dawimangpa ta suak. Tua leh Adam le Eva dawimangpa ta a suahna pen mawhna bangzah a bawl man? Khat. Mawhna khat a bawl manin Adam le Eva Pasian tawh kikhen maw, kikhen lo? Kikhen. A kikhen khinsa ahih manin Pasian Eden huan pan a kikhen lam a kilang sem dingin hawlkhia. A hawlkhiat ciang kikhen hi pan lo, kitel maw? Tua leh Adam le Eva pen mawhna bangzah hangin dawimangpa ta suak? Khat. Tua Eden huan pan a hawlkhiat khit tak ciang Pasian deih loh bangzah in a gamta zong dawimangpa ta suak deuhdeuh ahi dia? Hi lo. Tua a gamtatnate'n dawimangpa ta suaksak hi loin Eden huan a om lai-a mawhna khat hang ahi ve. Tua leh Adam le Eva hell a tunna pen mawhna bangzah hang? Khat. Tua leh Adam le Eva khanggui khempeuh i vekpi-a hell tung dawimangpa ta ci leng, leitung mi khempeuh zong i hell tunna pen mawhna bangzah? Na sang zo uh hia? Leitung mi khempeuh a bul a i et tak ciang leitung mi khempeuh i hell tunna pen mawhna khat hang. Tua pen nang mawhna hi lo, kei mawhna hi lo, Adam hang. Tuni-ah nang le kei suak tung phet a Zomi i hihna pen ei pa lo, i pu i pa pekte Zomi a hihna ahih mana a lulu in Zomi hi ta. Adam pen Pasian tawh na kikhen, mawhna bangzah tawh kikhen hiam cih leh mawhna khat tawh kikhen. Tua leh leitung mi khempeuh hell tunna pen mawhna bangzah hang? Khat hang. A kitel dia guai? Kitel mate. Tua leh mawhna khat hanga hell kitung ahih leh nisim na gamtatnate'n hell hong tunna? Tun maw, tun lo? Nisim na gamtat hoih lohnate'n hell hong tun lo a, tua mah bangin nisim na gamtat hoihnate'n zong van hong tunna? Tun lo. A kitel dia? Na hoih hang, na hoihna in van hong tun kei. Na siat hang, na siatna in hell hong tun kei. Dena khuaitai sanggamte'n gen mah banga a hell tung ding limlima a piang. Zopuan i silh hang Zomi hi lo. I silh kei zong Zomi. Zomi dana i om leh Zomi dana a om Zomi. Zomi dana i om kei leh Zomi dana a om lo Zomi hi veve. Dawimangpa ta danin na gamta zong dawimangpa ta sit deuh tuan lo. Pasian ta danin na gamta zong Pasian ta dana a gamta dawimangpa ta. Na hoih leh dawimangpa ta hoih, na siat leh dawimangpa ta a sia. Na sian leh dawimangpa ta a siangtho, na nit leh dawimangpa ta a nin, dawimangpa ta hihna bel kibang napi hangin a siangte'n thupha sang, a ninte'n hamsiat kamsiatna ngah. A kitel dia? Tua hi ciangah leitungah hell tung ding veve a hau mahmah mi om, a hau mahmah innkuan om, a hau mahmah gam om. Hauhna cih theih nopsak daupainate bel hau, amau innkuan hau mahmah ta in mawtaw tampi tak nei ciang a innkuan un vantung tungin te kisai vel lo, tuate a laituam khat. I suah zawh i gamtat hoihnate'n thupha hong tun a, i suah zawh i gamtat hoih lohnate'n hamsiat le cihmawh lawhsapna hong tun hi. A kitel dia? Dawimangpa ta veve a kibang napi hangin ahi hang a hoihte'n thupha sang, a siate'n hamsiat ngah. Tua i biak Pasian biak sese lo hangin milim bia i cihte ei sang hau zaw lai. Ei pen a tua lah bia lo in ah, amah tawh lah kizopna nei lo, laklawhpi khat ah a kikal a om. A kitelna guai. Tua i biakpa tawh lah kizopna lah nei lo, a huate lah bia lo in ah, a laklawhpi khat ah a om in ah, zawh ngeu buh man hak bang kek khat ah, la valh suk zo lo in la sia khia thei nawn lo khat ah ki om in ah. Tua ahih manin ah tuni-in dawimangpa ta i suahna pen nang le kei gamtatna hang ahi na. A cik zaw in gen lai leng, i hell tunna pen na gamtat hoih loh man ahi na. nang hoih loh man, kei hoih loh man hi loin, Late 51 tang 5na ah David in ah, na at unla ken hong sim ning in. David in ah a khialsa in kei ka suak a, ka nu in hong pai tunga kipanin ah a mawhsa ka hi hi ci. A khialsa in kei ka suak a, ka nu in hong pai tunga kipan a mawhsa ka hi hi. Tua leh khialhna bang, mawhna bang ci-in ah gen leng i hun tomin ah Topan telkhial lo dingin thupha hong pia hen la. Mawhna i cih pen luahsuk mawhna, khialhna i cih pen i bawltawm mawhnate a kitel dia. Biza a pit, dosei a pit. Biza a pit pen nang le kei long uah pa lo, Adam mawhna. Dosei a pit pen Adam pa lo, eima bawltawm. Adam gui pan, a kungpi pana a hiangkhiate ci ni maw, singkung bang hi leh a hiang ka khiate. Tua ahih manin i bawltawm mawhnate in hell hong tun ahi a, luahsuk mawhna in hell hong tun? Bawltawm mawhna tam maw tawm? Tam maw tawm? Tam. Luahsuk mawhna tam maw tawm? Bangzah pha? Khat bek. Khat bek a hiang koi lai hong tun? Hell hong tun. Tua ahih manin Roma a lian 5 a neu 12na ah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, a ci ve leh. Roma a lian 5 na na at unla. Roma a lian 5 a neu 12na ah mi khat bekbek Adam hangin leitungah mawhna hong om in, tua mawhna hangin leitung buppi tungah sihna hong tung hi ci. Leitung buppi sihna i ngahna in Adam mi khat khatvei a mawhna hang. Vanglian Topa Kha Siangtho in ah mawhna thu i sungtawngah hong telsakin ama thu hong gengen lai ta hen. Tua leh lungdam ei le minute 15 tawlnga in den ciang kipan kik ni ei. Topan thupha hong pia hen aw.